Lauk yang satu ini bikin nafsu makan naik karena rasanya yang pedas, asam, gurih. Langsung aja ini untuk bahan dan bumbu-bumbunya, ada yang diiris, ada juga yang aku halusin. Resep lengkapnya udah aku tulis di video ya. Bumbu yang dihaluskan aku udah tulis. Bisa juga bumbunya ini cuman diiris-iris, tapi kalau dihalusin gini rasanya bakal lebih strong. Nah, ini bumbunya ditumis sampai pecah minyak. Kalau udah masukin ayam, ditumis bentar, kemudian masukkan semua bahan yang udah diiris tadi. Langsung masukin santan dan di seasoning. Masak sampai ayamnya mateng dan kuahnya menyusut. Kayak gini aja sebenarnya udah bisa dimakan. Tapi aku lebih suka dibungkus lagi pakai daun pisang terus dikukus. Dijamin kalau dikukus gini rasanya bakal lebih enak lagi.